Buenos días, colegas, amigos, clientes, colegas, conocidos. Recuerden, sobre todo mis clientes, recuerden que si su técnico instalador no trae una bomba de vacío, no les va a hacer un buen trabajo, no son buenas prácticas. Procuren siempre preguntarle a su técnico y checar. Casi siempre son este tipo de bombas. Unas un poco más grandes, otras más chicas, pero siempre procuren preguntarle a su técnico instalador que si trae su bomba de vacío. Si no, no dejan que les instale, porque luego empiezan las fallas en sus equipos, colegas, amigos, clientes, conocidos. Saludos y bendiciones. Recuerden eso, siempre que lleven de traer su bomba de vacío. Saludos.